Wedding ring puije, puila puta tsivele ba. Oh, khoise bangya. Akila TV kisi na kukila de. Je me bu, ibla puta slow je. Poisa bi puta je. Koto kan no, tim mo, kan no. Asa u pujo kan no. Ni me je. Koto kan ipo. Oi. O, buta ye moga. Oi, buta ka. Gara kilo bona gola. Congratulations. Ya. No ite dikla tishi am shingangi ko te ta chito ka tsang za chu chu japina le. No upgrade shinga time to ne. Kitau yele. Ku chomo a ki mo ki kwa. Ki kha ke. No ti akum ko la ho, akum ko mal. First class. No he ku kele the mo. Kaka sura ki mo the. He pa mo kisi kele thengya. 18,000 only. Thi ku kine ke. He pa lo sunflower. No ite chua king no three, four times. Ki ko tsinin, pleasure tsinin. Lo daga. Ishe o lucky day shanje. Gari akti bo khiki jolana. Free notes nation. Noi. Thank you, thank you. Thank you so much. No chu. Oksang ko metsu. Enjoy. Enjoy ne. Thank you so much. Oi, bodoka. Enjoy. Ikemu, ame ku shen ha. Free na ship so yu. Imle mi to shan na. Kama senga. Ishe kumsana patsa gim tawani pana customer sami. This is business. Solid. Otoka, no jilana. Pisa, pisa, pisa. Kila pisa sa bangya. Kija utsobe, alo kutu pisa, pisa kuye the. Ni pisa, ni pisa ka. Ye thazuko. Hiwe, hi chudvik sule. Ku ungchun chunga. Ku lamda.